tamu kanya no sana koso kui ani pi bono angwan no ko soku yuku yang jeske no kanya ni yang joto ni thani ani ko bono obunang tam bom ki chabe tenan ki sa sai jo mai jo mane phan mane samne sogi mane kini aku betul to bono hamagi ani ob saro tu na bagi joto no sai to pakkan to hamjani ani bono mukto khai jaba dang serai phangjini simi kosto khai bornang busa ani busa tham to bornang borok khalai je man mani khai je mani khai bono khai mani